Tuni ka von choh hoi vet diu ahi. Hiche kimuchenna. Kichenna chu na. Hiche a kia moja. Very, very cute. Hiche a khut tum. Baby khut tum. Hiche hi. Atoka. This is the one that one. Hiche asangkhol. Asangkhol toh, atoka toh. Hiche teni hi, 700 val man ahi. Hiche 550 kapen. Atera ho khu ijat kape tam. Kahethem tapon. Abon bon a chu 3000 val ahin. Meter nga nga bou kalah ahin pon teni khu. Pon man vang chu tam thei lheh jing tai. Nao kanei til lai toh vang abong tapon. Damsel a nao inei theina diuvin jong, viewers ho le subscriber ho henga napanpi nau kangaichan, Pathen henga taona nei geldoh pi leu chun tia, nakom uva kahung tao ahi. Tuni kathil choh. Naosen kangkal ahi hiche. Baby mosquito net. This is called baby mosquito net. Oh, you're so funny. Ga kap che. Na pot le. Mi din vai macha vang ahipon. Ahin. Kia dinga vang hi alou alou pi ahitai. Tabang ho hi. Pathen panpi vanga, Pathen phatna vanga, ikilamdoh thei hijin, Pathen jong ithangvah uvin ahi. Tabang. Guys, Pathen in pha asah a, ina damna uva le, tuma bana hi, nao khat kahin nei kit ding ahitan. Meusi hi, eima bol thei vang umpon, hijeh chun damsel a nao kahin nei theina diuvin jong viewers ho le subscriber hon Pakai minin taona nei manpi diuvin ikitem uvin. Chutin jongle nao ihin nei u phat jongle dama inei neina uva le, vlog in sem kit diu ahi. Tua hi kanao phone ding kahin khui ding ahi. Tua chu kakhui le, apam lang pia kakhui don, tua kahin thah khui kit ding ahi, guys. Lunglop tah in nei ve uvin lang, like, subscribe, share ana bol uvo. Okay, okay, okay. Kabol in, kabol in. Hiti chun kabol in ahi. Aya. Guys, chi ve mo kathil khui hi. Ipi ti kakhui tam, itin kakhui doh tai. Ipi ti dan ham tai kakhui doh. Guys, tua chu kakhui khel ahipoi hilai kei chu. Anoi lang pat pa hi, ana kichai dan ahi. Tua kahin thah bol kit ding ahi. Lumpi thang apa kho de. Chuma a chu de. Chu hi tong apa kila ro duang bu bang kho chu. Lai na khui tha di chu ana jih lut na lo. Tu khut a bei ni ki a um lo. La ka sut tha. Bo ha, bo, bo ha, bo. Ka khui chai tai la tai. A hei di dan hi. Ipi ti ka hei di.